Assalamualaikum, hello guys, welcome back to my channel Atin Hartini Asri Indonesia yang lagi merantau di Taiwan. Sebelum video ini dimulai, saya ucapkan banyak terima kasih yang udah menonton, yang udah subscribe, yang udah mendukung channel Atin Hartini. Semoga diberikan kesehatan, umur panjang, rezeki yang berkah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nah guys, pada kesempatan kali ini saya mau makan mukbang. Ini made in Indonesia. Ini saya udah lama sekali ya nggak makan cumi. Ini kalau dirupiahkan harganya cukup fantastis. Tidak masalah, oke? Tadi dari toko Indo, guys. Gak usahlah belanjaannya di itu. Kerupuk dimanapun tak jauh dari kerupuk. Oke guys, mari kita makan. Kita coba dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tumpah lagi. Wah isi. Saya mau beli rendang belum matang. Sayur nangka sama cumi kayaknya nggak cocok deh. Ya cocok-cocokin aja lah. 1 jam perjalanan bolak-balik. Berisik. Gak kelihatan makanannya. Tambah jauh. Pedesnya. Ini cumi diapain, nggak dikunyitin. Cuminya dikuningin, bukan disambelin. Pedes banget sih. Yang Mbak Tuti Lampung makan bareng Cut Apin. Kerja di sini mau ketemu orang aja susah banget, guys. Habis gimana lagi ya?
Pedas banget. Tukang jualan itu gimana ya? Gak bisa diburu-buru katanya masaknya. Ini makanya nyanyian sunyi sepi sendiri yang terdengar suara burung. Pedes banget. Apa cabai murah ini orang? Jadi makannya harus didorong pakai air. Ini ya bukannya masalah konten makan-makan, nyari makanan Indonesianya sangat susah ya, jauh. Maklum TKW di pelosok, mau beli begini aja 1 jam perjalanan bolak-balik. TKW elit minumnya aja air jeruk, posisi panas. Rumahnya kayak kandang burung ya.
Ini makannya kurang nafsu guys, terlalu pedas. Biasanya nggak begini sih. Tinggal dikit lagi. Oke guys, cukup sampai di sini dulu video dari Atin Hartini channel. Agar channel Atin Hartini cepat berkembang, mohon dukungannya, share, like, comment, and subscribe. Bye bye. Assalamualaikum. Sayo.